Halo teman-teman, ketemu kami lagi di channel Kolibri Indonesia. Inilah beberapa burung kolibri ninja sengaja kami lepaskan agar mereka berkembang biak lagi. Ya, satu sudah kita lepaskan, yang jantannya ya. Itu yang jantannya. Ini yang anaknya atau hijauan masih belum jadi. Nah, kita lepaskan saja. Yang masih muda tadi kita lepaskan saja ya. Dan ini yang ini jantan hijauan juga, kita lepaskan saja. Sudah tiga burung yang kita lepaskan. Ya, ini jantan metalik udah jadi, sudah sempurna, kita lepaskan saja. Ini lagi satu metalik juga, kita lepaskan saja. Ada lagi yang hijauan masih muda, masih sangat muda sekali ya, kita lepaskan saja. Ya, sudah habis. Terima kasih teman-teman. Saja burung yang kita lepas hari ini sekitar 6 ekor.